sarik kaham norok jotono lamsogo friends jong tia deborma channel norok nai tongdi tabuko ani baba hangke video khlainani bilai sok ana yakrom tutu video khlai dihin sawo hain bagi nai de bos blog khlainai pu norok nai manana bosi nai di sochuma rok thubi bahai khlai norok jotono nai tongdi bin video blog bahai khlainai di bahai rok sipu ma bosi bisi acting wah nagari hiru paike ma hiru wah hiru wah hira la kemuni tong kata wah teste bawa kapu hiru man bawa la pura rang sugu bahai sabai di friends songno rok jota ni baba khlaina dari kana da nai thokmo video nai thogi tong hangke ba norok ana comment khlai sabai di friends song hangke bahai friends norok an baba video khlaimani bolok video khlaimani norok na de nai thokjak bai kha nai thokjak hangke norok ana subscriber khlaina ta pokdi je khlai je tongna rok joto muto khlai di ani channel ke ani youtube ko talang phano norok joto na no nai subscriber khlai di friends song Bye khena baba kita bye ke baba bye ke baba bakle baba bye sama kate na ko mane na Ayo, Tigan.